izađu se da su vlasti nešto rekle, da se ne izađu, ne bi tako bilo, gledaj sad gužve. Ja. Pitanje će pobjeći. Bog te jelo. To treba sam neko da zaglavi ovdje, gledaj koliko auta ide. Ja. Vidiš ti kako naglo voda ide. Vidiš kako. Ja vidim od okrenka sam tebe zuma. Kao se čovjeka smisli sve naši valja. Vidiš pregledaj, je vamo sam sve da je sve. Sve mi je Bože to. Ja. Vatra i voda što nosi vatra prži to svoje nosi. 1964. Bila je poplava dodala. Još tamo nije bilo autoputa, sad ima. Potro ovi ljudi neće moći svi pobjeći. Pa sad će, kaže, branu opet tamo na jezeru. Neće da pukne, jer će pustiti. Pa šta će ako pukne i gotovo? Boga mi bit će ovdje do prvog kraka 100%. Gledaj ovo. Pa narod se uzije do kolima, jebo ga čuva. A gdje su ranije bilo? A to je sve krivi da su izašli i rekli nešto, ne bi tako bilo. A narod go, pa vidio s narodom,